Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Diphu Rongnihang anung ahidi ajomi akhei atum kedo thip adim along prekjam hamphang asong atum chelangsi kahumridam. Diphu angkang along prekjam kaphere meme asai keklem pen chenglok kanghu kanghi lapen drugs abeha keklem adim le pute Rongnihang ahidi mate Rongnihang pathar along henlo. Labangso ahidi along kedamtang penang an arni pen angtan pen kevang mi akhei atum si lease pen longle ensi dothak bomlo tame non abangke monit aphai nangkebatpik ajok me langno asai keklem an tame labangso adim pen jumput tanglo. La-anchot kalisi beha bepar aphan nangkedochot ami akhei atum Karbi Anglong pen voter ID, ration card, Aadhaar card an tame cheselamsi kethirthip pen kedoji aphansi sai klemronglo. Lapuson abirta kedamtang arni pen birta kepeklang achatai pen tame birta pi pachetak bomlo setame KAAC keja atum ardi ke-en avedet ajoksi non abangke labangso adim pen mi akhei atum aphan keplungji aphan thetan akesung asonsi nangdokoklo. Laso alam pen prekjam ahamphang asong atum chelangsi adim aklong along humridam pen langchari pidodamlo. Birta kelongdun ateng pulote non amat kadokave don 200 sose ahemtun dotanglo. Lapen penang an atum ke voter ID pen kechenglok ration card lapen Aadhaar card an tame kedo atumsi ke-onglo. Hamphang asong atum kepachini ateng ke la don 200 sose ami akhei atum ladak nangkedo longpop lake methang Karbi akhei atumsi kechokche pusi jongpon. Karbi akhei atum alongle along lease pen longle ensi puthot anam pen kipi ahem kimthu bomsi monit chehang bomlo. Lapen kamanghumeme alam abangke arnivangsi monit kimi kebat lapen chiklo ejon kedochot atum ta voter ID tame cheselam-etlo pusi hamphang asong pen pachini. Lasi KAAC keja atum prapjin pen labangso aputhak ardi en pen tharle vek nangji lapen longle ahemphu atum tame angtan pen nangkebi akhei atum aphan plung vek nangji pusi sodak pen kehang pedopon. Kangtum abang lalo. Ilitum keche aso aphan jongjeng ko methang Karbi aphansi chedongpo. La neli pu kangtum abang la Jiten Kro, Rajen Terang, Bijoy Roy, Langbirik Ingti, Babu Singh Jibu, Bimol Deuri, Surjo Deuri lapen iti. Nanglitum jongsi laso angbong chiklo jon jonni angbong chiplung thekthe putangte ilitum angbongsi first chipho nangkokpo. Lake si. Ha? La longle ahemphu. Alanglitum asi pulo. Jiten Kro, Rajen Timung dolo hedak neli mo analysis pipo. Alanglitum jongsi itum Karbi akechesong alam nangarjuje putangte alanglitum pensi nelitum chipho nangkokpo. Kechengsi emetha akhei angbongsi ili chipho nangkokpo. Lasi CEM Tuliram Ronghang pada kechiningri. Nangli dang kether pu mathari. Nelitum akemang nangpachun pinon. Nanglitum akemang along nelitum ta nangchedonpo. Lasi nelitum abang pading-olo, ili methang Karbi akhei ta, son sonni lo ma kechokche dokoksi methang Karbi atum ta chepakeng nanglang, bang aso aphan ke bang bhara pusi pu. Jongsi ahemphu jongsi nangpu bre thuri pu. Jongsi ahemphu atum kipu pen jongsi kroikre putangte ilitum tame chesong dun nangpo, lasi nangchiningri thule tholo, council atum ta labangso akemang along nangchedondunpo pusi ning chethelo. Ili ahin mengkelang si ton mokong. Jaipong ahavar along non kepachingthurji apor ahut chit ahut nangkekhamkhedun abangphu ke kemesen amonit kali pusi Langhin Mondol Committee BJP atum pen pherangke amei kephapon. Jaipong BJP klembangphu atum pen APHLC Suren Bey aphan lamvoi kipipon. Sonsi Langhin constituency keparlo Jaipong ahavar along BJP klembang atum pen APHLC klembang Suren Bey aphan lamvoi kipipon lapen bangso pherangke amei kangnipon along Langhin BJP Mondol ameiphu Bidya Sing Ingti kaningjepon ke kedamtang ko-an aningkan pen neta Jaipong ahavar arlo ke ali ki-ik theklonglelang. Bonsitame non BJP asorkar kikhi pen ke Jaipong ahavar along sitame atovar ki-ik chehelat ponlonglo. Lapen te kedamtang niphai 22 arni Suren Bey pherangke amei kephapon along kaningjepon Jaipong ahavar arlo along development mate kachingthur asai klemponpe puke ahok alam kali mate angkur kave alam pusi Bidya Sing Ingti lapen arisangho atum pen APHLC Suren Bey aphan lamthe arbokpon. Lapen amethang arong asar pen sitame ning kangsamse chepaklangpon. Athe alangli Suren Bey APHLC Jaipong ahavar kachingthur theklongdundedetlo ma puta jongpon. Lasi non kevangji arni ahut penke lapuson alam chobai ningjejedet nangji pusi pherangke amei along pen lamthe chepaklangpon. News report, Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Tangte pini aphrangsi nanglitum media bitung aphan neli, nanglitum aphan aphrangsi nanglitum aphan, nelitum pini press meet kepha, tongsekot pen kepha along nanglitum apor nangchipithek apot nanglitum aphan kurvangthu pajir-iklo. Lasi tumi het inut political party mate APHLC along keklem bangphu, alangli men Suren Bey pusi pu. Alangli keningje ke angkur kave alam pusi ne pudamji. Athe alangli konane LAMPS along, konane lang kethe alam, komane aparty aphan chipivong, komane aparty aphansi cheronvong pu alam abangke lake alangli methang ta keningje tap pusi neli pudamji. Athe alangli sitame ladak LAMPS along alangli APHLC along le klembom pusitame nelitum LAMPS along abangke nelitum sang komane APHLC aphan sang pipedet pu nelitum along ave. Lapente lang kethe alam sitame lapu helo, alangli pulo, BJP atum aphansi chipivongvong, komane APHLC aphan pipedet pu. Hala inut banghini kepi, kelongle do labangke ahok alam sitame lake on process non kuribomlo, tangdappo. Hala banghini aphan abangke non nelita control room pen chingkibom. Lapente ilitum MLA sir sitame nangchingkipibom, Howraghat MLA sitame nangchingkipibom. Hala abang sitame non chundaprangji, la banghini aphan anvetlo. Bad baki lang kanglum abangke lake party alam langlepin, ilitum kachinghon nei, Autonomous Council a CM chevangplut pen komat adonsi kenahok nei nei ma pu adon abangke lang kethe lang kanglum sitame hala kelongsi ke-onglo, 1,30,000 abangke piponlaplo. Lasi neli alanglitum la sang keron amo along sitame alangtum pupon. Halaso along sitame nelitum ration card kipi sitame keduk kelak arat ajoine si neli EM sir ta nangpu, party lang nangne je ration card kepiponlap noi, mo methang methang alanglitum aning keme pen chemathaji mene mena pusi nelitum inglong arlok langlepin, party langlepin pensi nelitum ration card sitame nelitum kedamtang ta ronpon longlo. Lapen non kevangthuji sitame, apor jongsi government pen nangpipo te nelitum ako ration card ta, council pen akanghon pen jongsi nangpipon pulo tangte nelitum ako piponthu alang pusi neli lamchak piponlo. Jambili Literary Foundation, JLF atum pen non kevangji Vosik achiklo niphai 13 pen 15 an kepadoponji aphan pherangke amei kangnipon. Si Karbi arat aphan kapachini kangtung abang ke lahelo, nelitum ahin pen All India Poetry Competition nelitum online pen ponbomlo, lapen ongdung a-state pen labangso chepate abang nelitum along nangpale. Sining arong lo nelitum labangso ajaimek Diphu Lammet Arong Aje pen Karbi akhei aphan jasemet la intellectually bidi kangcho ahin pen, phu kangcho ahin pen Karbi akhei aphan angsong keponji, Karbi akhei anong nam hong achatai along keponji aphan isi kedung akerap longji pusi ning kethelo. Lasi labangso arong aje along kebi kethi sarpi sarpo pu apurun pi apurun pen chenglok, nim chipupe song chipupe pen chenglok, college university osomar pen chenglok, lo kethan tokbang hirbang pen chenglok, professor pen chenglok, voreng keklem atum an sitame apor chenra labangso nithom ajaimek along jirsong asong Diphu along nangchetong pen ardi nangpidun ta isi Karbi alam alamet lapen Karbi Anglong apharman pusi pini labangso apherangke amei abang ke nelitum ahin pen paponlo. Lasi nelitum pini labangso ajaimek kepapon akhei abang lahelo, Karbi alam alamet pacham nang pangcho nang, Karbi alam hong apirthe ta la-an sose angsong paledun nangpo akemang pen kebipon labangso Diphu Literature Festival mate Diphu Lammet Arong Aje mesen pen kapachun ekji aphan solangdo Karbi arat aphan hirjume kachohang lapen birta kapaleji aphansi pini apherangke amei abang ke nelitum ahin pen paponlo. Si nelitum pen lapu-an si tongpon tongpon. Greater Hanjanglangso Inter Club League Football Championship 2025 kecheng. Aru niphai 23 arni kangsam porphai 3 apor malom pen Hanjanglangso Sport Association kepathu aklam along aningkanvang ason thakthak pining lethot ta Greater Hanjanglangso Inter Club League Football Championship kepathu kechengpon. Alohi sarpo aman pen kachetongdun DSO Diphu, Relief Ronghang, manpeng alohi, Bokajan Municipal Board Chairman Sar Dilip Bey, Bokajan LAMPS Chairman Sar Ed Enghi, Hanjanglangso Bazar Committee amaiphu Hemari Tokbi, Diliram Terang, HSA amaiphu JC Pathak, lapen donor Pratap Singh Rongphar lapen Langtuk Timung pen chenglok kethe kiding atum chetongdunsi alir alon pidun. Kepathu chengche aphrang aphrang karlitang Lokhon Singh Rongphar, karlitang Sika Teronpi, karlitang Kongcheng Timung lapen karlitang Kanam Hansepi atum aphan chikimopon. Pini kepathupon aterang lake HSA FC lapen Header FC aterang atum angbongsi ingtangkring pen chepateponlo. HSA FC aterang atum kepathu kethek muchot ajok Header FC aterang atum aphan goal 5-1 pen nil pensi parempondetlo. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News.